Welcome to the Leading Sight News. Ristak hidia ni Marlia tumpen Dr. Tilermrong hang CM Sarapan ning kacinduk lapen kacoro lamthe cepak langpon. Ristak hidia ni Marlia tumpen kacoro pon nang kok alam the ke lapu hello. Kedam tang preni pai troksiar ni CM Sar ristak hidia hawar ke wang cengar nilo lapen CM mangbong alang lihano kahumri dam ceng puta thanpon. Lapen asor ni ke isi por kimo ason ben lo posi ristak hidia ni Marlia tumpen ning jepon. Laki momo ta tingni on e posi che thanpon lapen longle pata lapen tawar ikthing nang pipo pualam the karji longpen ning karong lapen ning kang sam che thanun epin anlo puta risa hidia ni mari tumpen lamthei che paklang pon thu la so jai make deng pon chia phan risa hidia ra tum aprang pen ka che sik me kali bonta rat cyclam bang jirening ti aning ke me pen risa hidia long sia ma phan chu phalo nang lapen nang tum kenang jia son anta chu hang dunon Cingki cethan ponon posi jirening tipen lamthe cepacoy pon ateng si CM Sarapan cephapon lo puta nang thandun anparta la posana war sai ki me nanggewan pia jok ning arong piglo puta ni Marlia tum kato kawe aphan lapen mai long chetong ra tum han anta lapen labang so mai ki pachun ponjia phan dodei sangse pen ke klang ka cepadok tum hanta kachoro lapen ning ka chingdok alam the chepaklang pon Pini nil tum dak resmit kang ni pona thike kedam tang ni phai troxier ni ilitum kachin honnai lapen amana peng ke donai a CM sar ilitum hawar risak hidia hawar long nang ke humri pen nilitum dak risak hidiar lok along akiduk akisung alam mate nang ke thek long pen alang li nilitum ha nang ke chak ateng nilitum long po mate chun pon po pu si nilitum ning che thelo nilitum non la da kang ni ke nitum rong hui pen nitum risak hidia ni marli ta pen risak hidia arong asar amen pen si nilitum da social media phan chu hang pon lo la ke nilitum kichuro pon ji alam thi si pini nitum kang ni pon nilitum ha war along kisung thektik la pen ki duk thektik nilitum da towar kedam kiwang our sai awe hem ere thir thi bon chitame hala suar ni ilitum makaching honne CM sar kiwang pen nilitum aning ke the mate aning kang sam amasi break dak lo alang lini tum manang ke chaka teng nitum long erlo pusi ning thelo ka duk ka we risak hidi arlo ke do ke the kiding atum phusar phisar aphurun ka duk ka we atum ta ning ke the pensi dulo la bangso akam ke nang pachun pi wek po chok wek lo la pen chok erlo pusi nitum ka duk ka we ta ning thelo ya potal pen to work ik thing alang lini tum aphan ki chak ateng pen nitum aphan ni pi wek po la pen long wek po pusi nitum alang lini ki chak ning ke the pen to war cholang ding lo Pini nili sitami labang so press meet kang ni alo kachuning ridun kang tung mate akiro ki kang tung ke la hello nili tum labang so risak hidi hawar alo labang so CM program aphan labang so ajai mega phan nang ki wan pi nili tum asar jiren ti aphan sitami akiro ki parpik lo athe nili tum labang so program aphan CM program aphan nili tum ma thaun ipin an sitami alang li nilitum labang so risak hidia hawara phan kama thapen labang so program nilitum aphan misen pen ang keban pipen nilitum aphan labang so program nang pichun thega po sitami alang li phan sitami suri ke ro pi pejir parpik lo to nilis kami pini labang so press meet kang ni along kachuro dun kang tung jasemet ke lahen lo atema ke dam tangar ni labang so tarik proxy ni nito malong labang so nitum kaching honnai ning kache thenai CM sar ke wang along nito malong nang charab dun mondor atum lapen ke ladak APS pen akija atum BJP akija atum president secretary lapen ke muhila president secretary atum ansatami nang charab nang kiche tudun pen labang so program ke thenai ke pachun long pod alang atum phansitami churolo lapen apar ke nitum arong asar lapen ke lapurisak hidi ahawar ke do anarong asar atum sidami alang letum labang so program ke pachun ja phan alang letum dik thik the sang thik the pen kachira pachito lapen ke rong abasa pi atum sidami alang letum labang so program phan nang ke charab nang ke chitu do na pot alang letum kadu ka we phan sidami akero ki parpik lo lapen ke du thulang ahawar pen akaprega hawar pen sidami alang letum ke wang pen
ladak armu nang kacipaong dun nilitum makar akinang jialong alang litum nang kacini pen nilitum athema ladak nilitum long lia potawe pinyar ni stame kidamtang ko energy kiding pen nilitum stame lakhadunun bon stame nilitum nona por nilitum apala bang solong lia pota ajoy ni nilitum makar along alang litum stame nang chini dun pen kadu kawi armu atum nang kidun pen nadabang sa program ng kapachunun thega postami lakadu kawi armu atum aphanstami churu parpig lo si la rong along nitum rong jungjung pen la bang photrok alang litum setami aju pherlo pupe amek jang jano jang je alang litum kachipaduk la bang so program pachun thek theda ji pa joini alang litum kachipaduk along setami alang litum aphanstami churu parpig lo jaste met ke rong asara aphanstami ni churu laan hello